Farubatu fil man'umi wal mangkuhi asyaddu minarubati fi ghairihima. Syahwat kita sebagai manusia normal, syahwat terhadap ma'em dan ngonoan. Mangkuh itu syahwat terhadap lawan jenis, itu paling berat dibanding syahwat terhadap yang lainnya. Maksudnya piye to? Lek awake dhewe kuwi poso awan kuwi kan. Umpama sampean itu dalam kondisi serba cukup bisa maem, umpamane sampean wis duwe bojo. Ngonoan los contohnya ngono sen. Kuwi gak duwe bojo tapi sampean cara nyawangi wong wedok pas wae poso sampean paham. Oh, ketika kita berpuasa itu ternyata ada wong poso gak oleh nyawang lawan jenis yang bisa ndadekne syahwat. Nanti bisa batal nih ganjarane poso lek Imam Syafi'i. Lek Imam Hambal ngomongke batale poso. Sama nyawang wong wedok syahwat dalam kondisi puasa itu batal. Menurut Ahmad bin Hambal, posone sing batal. Ora ganjarane. Berarti amun pas wae poso kok ndelok TikTok ngene. Ku berarti ya batal posomu versi Imam Ahmad bin Hambal. Tapi harus kita pahami lek awake dhewe ku iso ngontrol syahwat dalam urusan ngono kuwi mau, dalam urusan maem dan urusan lawan jenis yang mau. Kita bisa menaklukkan hal itu, maka syahwat-syahwat yang lain itu tidak akan pernah bisa menguasai kita. Paham enggak? Jadi syahwat dalam urusan apa sih? Urusan jabatan, ngono ya. Urusan duit. Ya toh, dan sebagainya itu. Itu kan ya namanya syahwat macam-macam kan. Tapi itu nanti tidak seberat melawan syahwat sing urusane maem dan lawan jenis. Mulane disyaratkan puasa kuwi tujuane ngeten niku. Minimal 1 tahun kuwi enek waktu digawe poso. Dan ya, paham nggih? Jadi ku sekali lagi, krana lapo? Krana berhubung syahwat yang kita kontrol, yang mau kita kontrol, kita program dengan puasa itu memang yang paling berat. Itu dengan tujuan mbek menawa dengan ada nanti bisa kulino poso, kulino ngempet, dan nanti di akhir itu kan ada napa jenenge ngarani penutup. Kenapa kok ayat yang berhubungan dengan puasa kok hubungannya karo ya wala taqul amalakum bainakum bil batil. Ngono kan ben diterangane ben ae. Yang jelas namanya puasa iki do mungkin kama kutiba alladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Poso kuwi tidak hanya jadi kewajiban umat Islam. Nggih, artinya bukan sebuah kewajiban yang bersifat khusus bagi umat Islam. Sadurung-durunge umat Islam, sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad itu sudah ada puasa. Dhewe wis tau wawancara wong Kristen iko, nang karisma iko pernah wawancara dhewe bahwasanya di Kristen itu juga ada istilah namanya puasa. Bedane lek awake dhewe kuwi puasane waktu tertentu, mengawalinya juga ket mulai subuh. Kalau dari sana kan enggak. Jadi sama pengen poso mulainya maghrib. Tapi 24 jam langsung nih. Halo. Nggih. Tapi awake dhewe kudu paham bahwasanya ketika nanti poso iki ternyata tidak diwajibkan terhadap umat-umat Islam tok, tapi umat yang lain juga diwajibkan tapi dahulu kala. Maka kita paham bahwasanya sakjane agama kabeh kuwi muaranya kuwi panggal siji. Yaiku panggal Gusti Allah. Kabeh ku kehendak Gusti Allah. Iki disebutke kan, ya kan? Apa iki? Min qablikum ay minal anbiya'i alaihimus salatu wassalam wal umami milladun adama alaihis salam. Nabi-nabi terdahulu dan juga umat-umat terdahulu mulai sejak zaman Nabi Adam. Ngoten nggih, iku tujuane ngoten niku. Pun. Dan ayyamam ma'dudat iki muta'alliq hubungan karo kutiba ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam. Ngoten nggih, ora kok napa jenenge dhorof sama jar majrur itu kan enek ta'aluke, mboten ngene ta'aluk men alakum tatakun. Tujuane puasa sampean supaya bertakwa, takwane nenggone dina-dina terkhusus tok. Takwane nenggone bulan-bulan Ramadan tok, dina-dina Ramadan tok. Salah. Karena ta'aluknya di sini mboten nenggone alakum tatakun, tapi nenggone kutiba. Diwajibkan puasanya kuwi pada hari-hari tertentu. Bukan bertakwane mek nang bulan Ramadan tok, ngono lho. Paham enggak arepe iku? Paham mboten? Oh
iya suwi mesti suwi. Ayyaman ma'dudat, kapan diwajibkan puasa? Pada hari-hari tertentu. Bener kan? Ora kok kapan sampean bertakwa pada hari tertentu. Bertakwane ya bendino. Pertawane ya bendino. Ngoten nggih. Pun. Faman kana minkum maribun aw ala safarin faidatum min ayyamin ukhra. Dan barang siapa yang dalam kondisi sakit, di antara kalian semua dalam kondisi sakit, yang sakit itu dapat membuat sakitnya nanti akan semakin parah ketika berpuasa, nggih. Walaupun lek mulai poso dimulai di tengah-tengah wis nglakoni poso, lorone nang tengah-tengah poso, ora kok ket begini. Au ala safarin, atau dia dalam kondisi sedang bepergian, yang bepergiannya itu ditafsiri ai ala safari qasrin, yaitu bepergian yang diperbolehkan untuk mengqasar salat. Lah berapa perjalanan yang diperbolehkan untuk mengqasar salat? Itu kan tidak ada hadisnya. Tapi di sini dawe Ibnu Abbas. Dawe Ibnu Abbas memiliki didawake ditekoki sama Imam Atok versi Imam Syafi'i, dawake Ibnu Abbas ditekoki apakah dari Makkah sampai ke Arafah sudah boleh mengqasar? Ibnu Abbas dawuh dereng. Sampai daerah Marid Dhahran, Ibnu Abbas jawab dereng. Tapi boleh mengqasar ketika Makkah sampai ke Jeddah. Berapa jarak itu? Imam Malik, guru Imam Syafi'i mengatakan baina Makkah wa Jeddah wa Aswan arba'atu burudin. 4 pos. Cara dikonversikan sekitar 90 km. Iku penak ngaten iku bepergian sing diperbolehkan mengqasar salat. Dan nanti kalau kita bepergian sing ukurannya sakmono tujuane, kita diperbolehkan tidak berpuasa atau membatalkan puasane. Paham betul? Lah ngeten iki harus kita pahami. Paham ngeten iki enggak ada hadisnya. Ya kan? Imam Syafi'i mengkonversi waktu jarak mengqasar salat perjalanan berapa kilo itu loh. Dirumuskan arba'atu burudin versi Arab, kemudian sama kita dipermudah dengan kilometer, mungkin 100 km lah sampai. Itu kan enggak enak hadis sih. Itu rumusannya ulama, yaitu Imam Syafi'i, dari Imam Malik, dari Ibnu Abbas. Harus difahami ngeten niku. Lha iki jenenge namanya memahami agama dengan cara tawasud. Mboten namung kayaknya dalile pokok sing penting lunga. Lah mosok awake dhewe wong plumpung mepet karo Poljo Kidul. Ngene Pak Lan omahe pisan, ya kan? Nanti ngene sauji. 3 meter mek pindah gontok lunga. Oleh mokel. Oleh batalne puasa. Loh, aku sedang musafir. Padahal satu dusun mepet. Ngono lho. Enggak. Enggak karo lu. Ada nang krecek, sak kilometer. Numpak sepeda motor pisan. Enggak enek rekosone blas. Nek versi wong Wahabi yo oleh. Arep kenapa ya bepergian kok ya. Ngono sih, enggak ada dalile. Pun itu namanya kita memahami napa jenenge ngarani syariat Islam dengan cara sing tawasud, cara sing wasatiyah, cara sing modern. Nanti niku tidak semuanya bisa dijawab dengan dalil yang ada pada zamannya Rasulullah. Pasti wong make kaidahnya para ulama, rumusannya para ulama. Ngoten nggih. Dan diomongke meneh walal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Fidyatun ta'amu miskin. Satu qiraat lain fidyatu ta'ami masakin. Pada siloat lain. Ki ngomongke harus pahami meneh, mlakne belajar agama itu nggawe rumusannya para ulama. Sampeyan lek bahas iki engko, lek sampeyan kuwi rada mikir saiki, mesti sampean janggal. Terjemahane kan ngeten. Bagi orang-orang yang berpuasa, bagi orang-orang yang mampu berpuasa, itu diwajibkan membayar fidyah. Piye sih karepe iki coba? Ayo. Coba, piye karepe? Ternyata pada zaman dulu Islam, di awal-awal Islam kuwi, kewajiban puasa itu tidak untuk seluruh umat Islam. Jadi wong sing mampu puasa tapi dhek kok duwe duit, duwe beras,
atau makanan pokok di Arab sana, DE gak kuat puasa oleh diganti dengan cara membayar fidyah bimau. Paham gak Arab? Jadi awal-awal Islam diwajibkannya berpuasa bulan Ramadan ini, yang boleh tidak berpuasa niku tidak hanya mereka-mereka yang sakit tok atau yang bepergian tok, tapi wong sing mampu berpuasa. Ngoten nggih, wong sing mampu berpuasa kuwi dikei kewenangan. Ngono dikei kewenangan tidak berpuasa dengan cara membayar fidyah. Nah, akhirnya nanti enek gap, nanti orang yang sing sugih yang malah kene sing poso bayar fidyah tok, sing yang miskin puasa tok semakin kuru. Sing miskin gara-gara lah puasa terus puasa Ramadan, sing kaya tidak berpuasa. Iku di awal Islam ngoten niku. Paham gak kula arepe? Lah iku ngoten niku arepe. Lah iki namanya apa, ternyata di sini didhawuhi sama Imam Amr bin Al-Aqwa dan selain beliau, inna hadhil ayah mansukhoh. Ibnu Umar dan Salamah bin Al-Aqwa berkata, ayat ini termasuk jenis-jenis ayat yang dinasakh, direvisi. Contoh ayat lain, manangsakh min ayatin au nungsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Iku lho. Jadi ketika sebuah ayat itu dinasakh, direvisi dengan ayat yang lain, maka nanti pasti Allah akan memberikan syariat yang lebih bagus daripada syariat sing sudah direvisi tadi. Nah, ngono nggih artine ngoten niku mau. Artine diomongke kita memahami dalil ngoten iki harus paham mana tuh ayat-ayat yang dinasah yang masih bisa dipakai dan mana yang tidak. Lewat dhewe gawe ayat iki saiki sampean kleru. Sampean akan nabrak pendapatnya ulama bahkan nabrak namanya ijma'. Mulane lek nang tafsir Jalalain iku nung tafsirane wa 'alal ladzina yutiqunahu teng mriku enek kata-katane cilik ngono, wa 'alal ladzina la ngono. La yutiqunahu tidak mampu berpuasa terus mokel ganti napa jenenge bayar fidyah. Iku lek versi Jalalain. Sama dulu gak ngandel. Berarti lek kita sumber gak enek. Diterangkan lebih lanjut bahwasanya ayat niki ternyata itu adalah ayat-ayat yang termasuk golongan yang direvisi. Ngoten nggih? Faman tatawwa khairan fa khairullah. Tadi barang siapa berbuat kesunahan, memberikan kelebihan terhadap hal yang kebaikan, maka itu yang paling bagus untuknya. Maksudnya orang yang bisa berpuasa tetapi tetap ngetokne fidyah, atau orang yang kuat berpuasa tetapi tidak berpuasa membayar fidyah dengan ukuran yang dilebihkan dari ukuran semestinya, maka itu namanya dia bertatawwu, melaksanakan kesunahan yang dilebihkan. Itu justru lebih baik untuknya. Tapi di akhir ayat wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kondisi sampean berpuasa, ngoten nggih. Walaupun sampean kuwi sakit, terutama kondisi-kondisi pas saya sampean kok poso Ramadan, alhamdulillah. Kowe aku kecil sampai saiki ora pernah aku batal poso, ora pernah. Nanti aku sik mau muring-muring nang masjid sik enggak api. Sapa yang tak muring kok. Sampul iki kok masjid iki gara-gara lapo? Mokel ning pondok. Sik enggak pas saya ngaji Ramadan. Aku ora main-main, aku ora main-main arek-arek kuwi. Tadi goblok ya bodoh-bodohne arek iki kira Ramadan iki wajib. Kok batalne sak hari saja di bulan Ramadan. Mbek kodok setahun penuh iki lho. Ganjarane enggak akan pernah nututi sedina di satu bulan Ramadan. Lah kok mokel nang pondok bisa. Padha karo ngentahi kene ngono jenenge gak ada eksekusi apane. Silakan mokel nang warung. Terserah kono, tapi mokel nang pondok berarti ngentahi karo sing duwe pondok karo sing ramut pondok. Pemane duriyae dhewe. Langsung tak eksekusi dhewe. Iya toh? Lah niku kudu dipikirne arek ngono kuwi, didadekne melek ngono lho, ben ora sembrono, ben ora kemlete arek ngono kuwi, ben ora sombong. Paham gak? Kudu dikreni arek ngono kuwi, ngawur arek ngono jenenge. Wong gone-gone pondok ora ngerti unggah-ungguh. Ngono lho, paham gak?
Padha cara diperhatikan iki akmu nyabu nang kantor polisi. Coba ayo aja lo. Tembak ndasmu karo polisine kan. Ya contone ngono kuwi ya, aku contone. Iku tak omongke. Dadi wa antasumu. Orang-orang sampean semua yang mendapat hak untuk mokel, untuk membatalkan puasa, tetapi sama tidak berpuasa. Maksudnya sampean loro dalam kondisi bulan Ramadan, poso. Sampean di bulan Ramadan lunga waduh kene nang Semarang. Mobilan adoh, ya kan? Kemudian sampean kok tetep gak les, aku mokel moh, aku tetep tak poso wae. Wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Itu lebih baik sampean itu berpuasa. Nanti loh. Kenapa? Ma fis shaumi minal fadilati wa minal ma'ani al muwarithati litaqwa wa barati dhimmah. Nggih. Fa innal ibadata kullama kanat asyaqqa kanat aktsara tawaban. Iki harus sama jadikan pedoman. Sampean kok nggih, sampean kok nglakoni ibadah kok semakin terasa berat, itu berarti pahalanya semakin besar. Ngono lho. Maksudnya gimana? Sampean kok poso Ramadan dalam kondisi lunga karo wong sing kondisi nang omah kuwi ganjarane jek luwih akeh sampean. Jadi sama nungkono ketika kita bepergian puasa bulan Ramadan, kate mokel, kita mau mokel, kita mau batalkan puasa boleh, tapi kita tidak melaksanakan. Itu dengan pahalanya mereka yang tidak bepergian ngomah di rumah saja, itu lebih banyak kita yang bepergian. Karena kenapa? Rasa berat melaksanakan ibadah kita laksanakan dalam kondisi kita bepergian itu nyoto, benar-benar kita rasakan, dan itu akan membuat semakin kita itu bertambah pahalanya. Juga demikian ulama bola balik al ajru bi qadri ta'ab. Jadi kalau sampean kok sekarang itu semakin rekoso sama nandangi barang-barang sing abot-abot, sing barang-barang sing kancamu gak pernah nglakoni, itu kan sampean akan dapat sesuatu sing gak dirone, gak didapatkan sama kancane sampean. Sama nopo contohnya ngepel masjid gak kancane budal dhewe. Sampean darus nang masjid mek arek loro tok. Terus kancamu teko, "Mek arek loro mulai." Kuwi gemblong iki jenenge ngene kuwi. Jadi lek enek kanca sampean dhewe, terus dhewe engko lek enek kanca-kancane meneh iku jenenge sampean napa jenenge ibadah alal masyaqqah. Melaksanakan ibadah dalam kondisi berat. Iku luwih akeh ganjarane. Ngono lho. Lah iku sampean nglakoni ngono kuwi ben iku lho kalau Gusti Allah iku akan dibukakan jalan sampean dhewe-dhewe tanpa enek sing mikir nih, Gusti Allah sing wis ngatur, sing wis nata dalane sampeyan. Karena apa? Karena sampean itu melaksanakan masyaqqah dalam kondisi pas wae belajar kondisi wong sampean delok lah. Ceritane ulama-ulama siapapun pas wae belajar dalam kondisi pas wae belajar itu kok berat banget, itu jadi orang-orang hebat. Contohnya sama Yesai Takil Siraj nang Mekah beasiswa S1 2 3 nggih. Jangan dipikir beliaunya itu wah enak iki saiki dadi nasional. Zaman sakmono itu beliau rewang jadi kuli apa jenenge ning toko kain. Nah, ngedum waktune. Ku harus sampean mikir sakmono kuwi. Ngono lho, Profesor Ahmad Zarok ya ngono, macul barang. Dikongkon macul karo kiai ini. Lakmu pernah tak kon macul lakmu? Kongkon ana apa jenenge celuk ngono tek sak jam marane tok. Paham enggak? Aku tadi iki harus sama jadikan pedoman. Ngoten nggih, dadi iki ngomongke syariat poso iku dipahami secara utuh, ternyata itu kita mempunyai ilmu, harus mempunyai ilmu yang begitu banyak. Lek awake dhewe ngrumusne dhewe, kalau kita itu merumuskan puasa Ramadan dengan ilmu kita, enggak akan pernah mumpuni awake dhewe. Berarti cara yang paling bijak memahami agama itu adalah dengan cara bermadhab, ngikuti salah satu pendapat ulama ben ora keblegong awake dhewe kuwi. Ngono lho. Sing wingi di-share sama salah satu kanca YouTuber arek Probolinggo kuwi ngomong kan, wong Wahabi ngomongnya kan orang berpuasa ngocok, ngerti gak Gul? Bahasa kita api istimna. Kan ulama kabeh ngomongnya kan wong poso kuwi keluar ngono kuwi dengan cara disengaja, mbok gawe tangane dhewe, mbok gawe tangane bojone duwe bojo. Iku batal posone iki.
Oh, Wahabi ngomongnya gak batal. Karena kenapa? Tidak ada dalilnya. Alah, ya remek iki tidak aku lain ngono. Kan aneh ya, aneh. Mulutan ya ngono, mulutan bayang nih mulutan. Mulutane Kanjeng Nabi diharam-haram ki. Barang sama mulutan gini. Lah kok basa pendiri mereka Abdullah bin Bas mulut mati dimuluti. Loh kok lah kok saking mulutan? Beda. Mulutannya Nabi sama mulutannya mereka tuh beda kan. Ah gak teko iki krana napa? Krana nafsu itu namanya krana. Paham nggih? Itu sekelas tentang namanya dalil puasa jadi terutama kami poso nggih, poso Ramadan sing awal, sing paling fardu poso Ramadan. Terus sampean kembangkan aja Ramadan tok fi utama bolak-balik aja Ramadan tok. Ramadan itu wajib itu mek gawe cara imbal baliknya itu kita dimodali sama Allah. Nggih, dimodali sama Allah, kita ambalne modal itu dengan perkara-perkara wajib. Lewat dia pingin nyedek karo Gusti Allah, enggak cukup dengan barang-barang sing fardu. Kudu sama tampil dengan barang-barang sing sunat. Poso sunat, salat sunat, mukul adzan, mari adzan aja langsung lenggo qobliyah. Qabliyah kabeh kuwi salat mesti ana qobliyahe. Sing kene ba'diyah subuh karo ba'diyah asar. Nek sampeyan muadzin itu kan mesti sadurunge jamaah, berarti mari adzan langsung qobliyah. Rong kathek gak usah suwi-suwi. Ngono lho. Paham to? Iku gawe lapo? Gawe awake dhewe ben semakin cedhek karo Gusti Allah. Lah nyedhek karo Gusti Allah dengan barang-barang fardu enggak nyampe. Ibarat kita itu modal ada dikai nikmat sama Gusti Allah itu ya gawe ijole walaupun jek akeh sing perlu dibenahi, kewajiban kita sing keter. Tapi kalau kita ingin cedhek itu dengan cara barang-barang sing sunnah. Lan sampean semakin nglakoni sunnah semakin akeh insyaallah semakin cedhak karo Gusti Allah dengan catatan sing wajib juga harus sampean laksanakan. Ngoten nggih, sekian ngoten. Insyaallah